Prezidente Repúblika simu karta kredensiál dahuluk iha tinan 2025 husi Embaixadora Filipina mai iha Timor-Leste, Anne Padua, no kontinua hala'o enkontru bilaterál hodi ko'alia kona-ba asuntu adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Kinta-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Rangel, hateten, Embaixadora Filipina Anne Padua entrega karta kredensiál ba Prezidente Horta molok komesa ninia servisu iha Timor-Leste durante tinan 3 nia laran. Hafoin entrega karta kredensiál, kontinua kedas hala'o enkontru bilaterál hodi ko'alia kona-ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN. No governu Filipina sei hala'o kooperasaun metin no di'ak liután ho governu Timor-Leste hodi haree no apoiu ba iha asuntu sosiál sira, hanesan edukasaun, saúde, setór sira seluk tan. Informa dala barak ona katak ita kritériu hitu para bele kumpre rekizitus ne'ebé ke Estadu membru sira fó ba ita. Iha por volta de 87 akordus, instrumentu legál sira. Ita komunika hotu ona ba sekretariadu iha Jakarta, no mós Estadu membru sira, ita-nia prontidaun téknika para balu ita kumpre kuaze avansadu liu ona, loos ona, i balu mós presiza iha negosiasaun bilaterál, liuliu ba akordus ne'ebé ke kabe ba asuntus komérsiu, no mós ba pilár ekonómiku nian, pratikamente ita iha prosesu ke finál ona, atu avansa negosiasaun, i espera katak tinan ida-ne'e, anu ida ne'ebé ke bele asegura ita-nia adezaun plena. Ne'ebé husi implementasaun roteiru, ita la'o di'ak tebetebes, ita bele fó obrigada, ita bele fó apresiasaun ba Estadu membru sira ne'ebé koopera di'ak tebetebes ho Timor-Leste, liuliu sekretariadu ASEAN iha Jakarta. Ita konsege duni atinje maiór parte husi sira maka estipula iha roteiru ne'ebé ke Timor-Leste presiza atu kumpre. Ne'ebé ita hein iha simeira agora mai, simeira ida primeiru iha fulan Maiu, i depois simeira ida tuir fali mai iha fulan Novembru. Ita hein lideransa ASEAN sira atu deside Timor-Leste nia adezaun plena ba organizasaun rejionál também. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.